darker. ใกล้เข้ามาเรื่อยๆแล้วนะครับสำหรับ Dying Light 2 ที่จะวางจำหน่ายอย่างเป็นทางการในวันที่ 4 กุมภาพันธ์นี้ฉะนั้นผมคิดว่าวิดีโอนี้น่าจะเป็นวิดีโอเทรลเลอร์ที่เราจะมาพรีวิว Dying Light 2 เป็นวิดีโอสุดท้ายแล้วละครับโดยเนื้อหาจะโฟกัสไปที่ประเด็นเนื้อเรื่องเท่านั้นนะเพราะว่าเกี่ยวกับเกมเพลย์เราได้พูดคุยกันไปเยอะแล้วนั่นเองเอาเลยครับประเด็นแรกนั้นมีที่มาจากวิดีโอ Dying to Know เอพิโซดที่ 1 ที่ได้รับการเผยแพร่ผ่านทาง Official Channel ของทางผู้พัฒนาโดยตรงในช่วงต้นวิดีโอจะมีการสัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องราวก่อนจะมาเป็น Dying Light ภาค 2 และตัวละคร Aiden ซึ่งทางผู้พัฒนาทั้ง 2 ท่านให้ข้อมูลอะไรเอาไว้บ้างผมขออนุญาตให้คุณผู้ชมได้ดูด้วยตัวเองตามนี้นะครับ Welcome to the show, Thomas. So the first question I have for you today is, do I need to have played Dying Light 1 to sort of understand what's happening in Dying Light 2? No, actually, you don't. Like you mentioned before, our game takes place some 20 years later, in a world where humankind has lost the war to the virus. So, in a way, you could say that Dying Light 2 takes us to the world beyond the apocalypse. Intriguing. All right, tell me more, please. Well, you remember the events of Heron in 2014. Well, after that, world leaders, they had a tough choice to make. They had to isolate the city of Heron. Right. For that, they created an exclusion zone. Like in Chernobyl, only a lot more people were left to die inside the walls. Yeah, right. So they just isolated the entire city. And did it help? Did it stop the virus? Yeah, for a while it worked. Enough for everyone to forget about it, at least. Only in secret, a handful of scientists continued to study the virus. You know, manipulating its DNA, creating new strains. They were looking for commercial military applications. So, you know, they're doing it for the money, really. Yeah, of course. So what happened next? Well, next, the shit hit the fan. By Christmas 2021, one of these mutated strains escaped from a level 4 laboratory located near Geneva. We don't really know if this was accidental or not, but this time the virus was much faster than any government. Before the world could react, civilization was on the brink of collapse. People were dying in the streets, capital cities were burning. By the end of 2023, 98% of the population had been lost to the virus. There was a few settlements remaining, but only one city was still standing. The last bastion of mankind, our city, Villador, aka the city. Right, so Villador is what we have left. So that's everything that's happened outside of the city. What actually happens inside Villador? Well, the city has unique rules. First of all, it's surrounded by seemingly impassable walls. And inside the walls, the people decided to use a radical new weapon against the infection, which actually gave them the upper hand in the first stages of the pandemic. But it also created terrifying new monster archetypes. 15 years on, a new equilibrium sort of emerged in the city. By daylight, human factions fight to control the city, and at night, the streets become the realm of these bloodthirsty, infected monsters. Great. Well, that is extremely interesting. Thank you very much, Thomas. And we'll be hearing more about the vibrant and fantastic city soon, I hope. But first, I think we need to hear a little bit more about the characters. So we have plenty of time to talk about the rest of the characters in Dying Light 2. There are tons of them. But today, I think we want to focus on Aiden Caldwell, the protagonist. You want to talk more about him? Or? Yeah, sure. So Aiden, he's the member of Outcasts, you know, the group of people traveling through this dangerous world of Dying Light 2 called pilgrims, because he's looking for his relative, the person whom he lost many, many years ago, and that person is his only memory from the past, and the only answer to whom Aiden really is. Aiden is a really rich, deep character, very, very much cooler than I am. Oh, no, come on. I mean, he can run across buildings, jump from rooftop to rooftop, use all kinds of weapons. Yeah, well, you know, he didn't have much choice. This world is full of infected, bloodthirsty creatures, so he didn't have much choice, right? The weak die, the strong survive, and Aiden, he just has to be strong. But why did he come like that? Why him? That's the main question of the game, and the player will have opportunity also to decide how Aiden will evolve. Will he help the weak? Will it distract him from his main goal? Or maybe he will just strive to the end of his search as soon as possible. I can't imagine trying to survive or live in a city like that as a lone wolf by yourself without any kind of support. Well, he's not gonna be alone, you know. He will meet many people.
but again, depending on the player choices. Some of them will become his allies, but some of them will become his enemies. One of the group he will encounter are the Night Runners, the former special force officers who were sick of the army's cynicism and lack of concern for common people. But they were brave enough to help the people during the night. And the night, as you know, is pretty horrifying in the game. Yeah, so Aiden joins the Night Runners? Oh, that's the question, my friend. The player will have to answer too. I won't spoil the pleasure of discovering Aiden's actions and true motivations, but what I can share with you is the fact that we really put big effort to make this character and many others complex and multidimensional. But there is so much more to be discovered during the game. Oh, it's fascinating. I can't wait to learn more. Thank you so much, Piet. Thank you. Thank you. เอาเลยครับฉะนั้นเราก็น่าจะได้ข้อสรุปใจความสำคัญหลายๆอย่างจากบทสัมภาษณ์อันนี้นะทั้งชื่อเมืองเวลิดอร์ที่เป็นโลเคชันหลักของเกมความลับของคนในเมืองที่รอดมาจากการระบาดในระยะที่1ทว่ามันก็กลับทำให้เกิดมอนสเตอร์กลายพันธุ์ขึ้นมาการล่มสลายของโลกเมื่อไวรัสได้หลุดแพร่กระจายออกไปแล้วเป้าหมายของเอเดนไม่ใช่การรักษาอาการติดเชื้อแค่อย่างเดียวแต่ว่าเขากำลังตามหาใครบางคนที่เกี่ยวข้องกับอดีตของเขาอีกด้วยซึ่งวิดีโอตัวอย่างล่าสุดในชื่อ The Reason ก็ได้ให้เบาะแสต่างๆกับเราครับผมได้ข้อมูลอะไรมาบ้างมาลองดูกันไปตามลำดับตามนี้เลยครับจุดแรกก็คือหัวหน้ากลุ่มเรเนเกตเขาคนนี้มีชื่อว่าผู้พันคริสวิลเลียมซึ่งดูเหมือนว่าคริสจะรู้ว่าเอเดนเป็นคนจากกลุ่มพิลกริมและมันได้เฉลยความไม่ไว้ใจที่เขามีต่อกลุ่มคนจากคนนอกกำแพงเมือง2ก็คือคนที่เอเดนตามหาก็คือมีอาครับเธอเป็นน้องสาวที่ถูกวอลพรากไปตั้งแต่ที่เขายังเป็นเด็กเอเดนเดินทางมาที่เมืองแห่งนี้เพื่อตามหาเบาะแสของวอลและพระเอกก็หมายมั่นว่าวอลจะให้คำตอบเรื่องนี้ได้ข้อที่3ก็คือตัวละคร2คนที่ได้รับการยืนยันว่าเป็นสมาชิกกลุ่มไนท์รันเนอร์ก็คือลาวันและก็เฮคอนลาวันคือคนที่พาเราไปตรวจสอบระบบไฟฟ้าของเมืองจากวิดีโอตัวอย่างเกมเพลย์ตอนที่แล้วนะครับส่วนเฮคอนก็น่าจะเป็นตัวละครคนแรกที่เอเดนได้เจอเมื่อเข้ามาในเมืองอย่างไรก็ตามจากคำพูดของเฮคอนก็ชวนให้เราสงสัยเกี่ยวกับการลดบทบาทลงของกลุ่มนี้ว่าแท้จริงแล้วมันอาจจะมีอะไรเกิดขึ้นกับกลุ่มไนท์รันเนอร์ในช่วงเวลา15 ปีที่ผ่านมาข้อที่4เครนถูกเอ่ยถึงในวิดีโอตัวอย่างล่าสุดด้วยนะครับซึ่งเครนก็คือพระเอกจากภาคแรกนั่นเอง Who would have thought the end of the world would be so peaceful? I wish Crane could have seen this. Luan, it's not a sign of weakness to say you were worried. ข้อที่5เราจะตอบสนองผู้ทรยศด้วยความตายคือคำพูดของผู้หญิงคนนี้ครับผมไม่แน่ใจว่าเธอเป็นใครและอยู่ฝ่ายไหนแต่ถ้าให้เดาในเบื้องต้นเธอน่าจะอยู่ในฝั่งของเรเนเกตเนื่องจากเธอสงสัยว่าเอเดนร่วมมือกับเอเธอร์หรือเปล่าฉะนั้นถ้าผมเข้าใจถูกเอเธอร์ก็น่าจะเป็นหัวหน้ากลุ่มพีซเมเกอร์และก็อาจจะเป็นตัวละครคนนี้ครับAre you scared of him? Most people are. และข้อที่6วอลก็คือตัวละครคนนี้ครับเนื่องจากเขารู้จักพระเอกและเรายังได้เห็นฉากที่เอเดนพยายามต่อสู้เพื่อแก้แค้นด้วยผมจึงคิดว่าวอลกับนักวิทยาศาสตร์ที่ฉีดยาให้กับเด็กทั้งสองน่าจะเป็นคนเดียวกันและต้นกำเนิดของ2พี่น้องน่าจะมีประเด็นที่เซอร์ไพรส์เราแน่ๆไม่มากก็น้อยโดยเฉพาะประโยคที่เอเดนพูดว่าบางครั้งเราก็อาจจะต้องกลายเป็นอสุรกายเพื่อคงความเป็นมนุษย์เอาไว้ Sometimes you have to become a monster to stay human. แม่พอดูวิดีโอล่าสุดแล้วก็ยิ่งเพิ่มความน่าเล่นให้กับเกมนี้มากๆเลยนะครับซึ่งนี่ก็จะเป็นข้อมูลสรุปทั้งหมดแล้วนะครับช่วงท้ายก็จะเหมือนเดิมนะผมจะแปะวิดีโอกับซับภาษาไทยเอาไว้ให้นะครับคุณผู้ชมที่แงะตัวอย่างอะไรเพิ่มเติมได้มากกว่านี้ก็คอมเมนต์มาบอกเล่าได้นะครับนอกจากนั้นก่อนที่จะไปดูกันยาวๆ The Move ก็ขออนุญาตขอบคุณผู้สนับสนุนเอาไว้ด้วยนะครับทั้ง Advice ศูนย์จำหน่ายอุปกรณ์คอมพิวเตอร์อุปกรณ์ IT ทั้ง PC โน้ตบุ๊กเกมมิ่งเกียร์ปรินเตอร์หูฟังคีย์บอร์ดแล้วก็อื่นๆอีกมากมายครับคุณผู้ชมสามารถเข้าไปเลือกซื้อได้ที่สาขาใกล้บ้านหรือว่าจะเข้าไปสั่งซื้อจาก advice.co.th ก็ได้เช่นกันโดยตั้งแต่วันนี้จนถึงสิ้นเดือนมกราคมนะครับคุณผู้ชมสามารถใช้โค้ดทีม F22 เพื่อเป็นส่วนลดได้นะยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับนึกถึง IT นึกถึง Advice จำหน่ายและซ่อมครบจบในที่เดียวครับแล้วทัชแป้นกรองแสงสีฟ้าสำหรับคุณผู้ชมที่จำเป็นจะต้องทำงานกับหน้าจอคอมพิวเตอร์หรืออาจจะเป็นสายเล่นเกมที่ใช้มอนิเตอร์บ่อยๆตัวแว่นมีเลนส์ที่ช่วยลดแสงสีฟ้านะครับทำให้สามารถดูหน้าจอได้นานขึ้นลดอาการสายตาเมื่อยล้าได้กรอบแว่นยังมีน้ำหนักเบาแข็งแรงทนทานตกได้ไม่หักทับได้ไม่งอคุณผู้ชมที่อยากได้ก็สามารถติดต่อไปที่แฟนเพจของ Optus ได้เลยนะครับใช้โค้ด Themoof มีส่วนลด100 บาทด้วยนะเอาละครับวิดีโอนี้ผมลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ตอนหน้าสวัสดีครับ Don't screw up the password again. This time, we'll blow your head off. Sweet. Love you too. You better get it right. Now listen, Steve, don't try to warn anyone I'm here. Rainer said you were a pilgrim. None of your business. You think your barking will make an impression on me? Did you know a girl named Mia? Mia? No. Who's Mia? She's my sister. Promise you'll never leave me alone here. Never. I won't leave you. Swear.
I don't have to. Not him, no! Long time ago, Waltz hurt her. He took her from me. And I want him to tell me where she is. Well, that kind of information is expensive. Maybe I can help you. Welcome to paradise. Look around, Aiden. What do you see? Something people outside the walls could only dream of. Who would have thought the end of the world could be so peaceful? I wish Crane could have seen this. Luan, it's not a sign of weakness to say you were worried. Death is how we thank traitors. You didn't say you were working for Aiden. I don't work for Aiden, I work for myself. Here we're all infected. Are you scared of him? Most people are. Those who are weak just give up. They stop caring about anything. Give up on life, but you still care. Drop him. One move and he dies! Drop him. You're no leader, Carl. On behalf of all its whores, bandits, and idiots, I christen you a citizen of Villador. And in the name of law, you're sentenced to death for treason. I know what loss is like. Talking about someone in particular? She trusted you, and you failed her. I'll be okay. You'll pay for that. 3 against 1, I like those odds. Count again. Sometimes you have to become a monster to stay human. You tortured us! You were hurting me! Nothing could ever tear us apart anyway. Fuck the plan. We don't know what's up there. You understand nothing. A little boy wants to pretend he's a grown-up. A precious little